Bro, Kerapu. Ikan kerapu. Jadi kayak kemarin. Gratis kerapunya. Akhirnya hip. Wih, tompel ya babon. Tompel babon. Tompel odot. Jalan weh. Wih, kapten. Sini dong. Tompel odot. Itu senterin lah. Sini dong. Nah. Yoi. Gue baru ngerekam suwe. Ya. Udah kurang ajar. Lancar jaya. Gomi bro. Yoi. Dulu kita. Oke. Tompel. Tompel. Tompel cilik. Apa tompel yang ini sih? Let's strike. Apa nih? Tompel. Tompel. Yang penting apa? Yang penting strike. Sengajain, kendalin. Tompel odot. Mane. Oh. Tompel odot. Dikasih blower baru mana? Mana bapaknya? Panggil. Masih. Kuat. Wih. Alit. Ini. Mocel. Tompel. Tompel odon lumayan.